Hiah Evan Cin No a sam nuam ih maninah i aw neih zah i khut ngaih tawkinah amah muak kawmin Kha Siangtho pahtawi dih hiang. Amah hun a pia hi ding hiang. Lungdam hi. Thugen kipan nuam ih maninah hong nawngkaisak thei khempeuh lakhia ni. Amen. I kam sungah hong nawngkaisak thei om le lakhia ding hi hang. Amen. PK te a kipan, i lungsim hong nawngkaisakte a kipan, i kim i pamte a kipan hong sawksawkte zong sawk nawn ken ci mai ding hi hang. Amen. Topa tungah kiapna nei masa ni. Vanglian Topa, lungdam ing. Tuni-inah bangmah lo himah le hong Topa Pasian nong it a nong tankhia a, tua tawh kizui-in Topa Pasian a neu pen keimah nangmah thu nungta pulak dinginah nong paisakna ah tuni-in ZLCC paninah Topa Pasian ZCC Columbus ah Pa Pasian nong zinsak a, Sia Paupi te i Pa Pasian makaihna nuai-ah hizah na mite mai, na mi siangthote mai-ah thu nungta pulak ding ka hih manin ka kam ka mukte hong zang inla nangman thu hong gen ta in. Kilamthakna le suahtakna, damlote damna a thakin nong suahsak ding lunggulhin Jesu Khrist min suanah kong kiap hi Topa Pasian aw. Amen. Tua le khatvei khut beng lai ni, Kha Siangtho muak ni, khut beng ziahziah ni. A masa-inah lungdam hong ko nuam ing. Inah Siapa Reverend Doctor Paupi tawh kicontact inah, gospel ding hong san tak ciangin nakpitak ka lungdam hi. Ka inntekten zong kei ding hong sa lo hi. Kua tam maw hong ci inah kiminthang nai liang lo cihna hi maw. Inah tua ahih maninah, nakpi in ka lungdam a, hih Sia Paupite pen, kua dinginah ka GU sin uh hi. Bang hiam cih tak cianginah ka innkuanpihnu hong pai theih nadinginah amau Zangkong ah mate, amau pen innpi hi inah, tua tengah tungin ne in dawn inah, bang ai a, vaksuk vaktohna mate, huh inah panpih inah nakpitak tua hangin zong ka lung uh dam a, thugen kisiam lo inah mate, ko a gen bakbak pawl ka hih ciang unah tua pen hong telsiam un ci hong gen nuam ing. Halleluiah. Hih tengah siamah nu zong, Kawlgam lam pan mipil mahmah khat hi in, siapa zak loh kai in, kal inah khatvei zawl hel inah na zui ngei ing siamah nu. Tuate, Tedim ah U Thang Pute tawh maw, ken tua ding sa lo e. Ka zuih leh zawl hel na hi ken a ciah lam ciang thei pan. Tuate a ngah lo hi. Siamah nu pen Topa inah hong lapsangsak inah pilna lamah zong mate, Yangon ah, enkap banah a sep lai inah sum tho ngei hing. Aman hong pia chauchau hi maw, nakpi tak lungdam hi. Inah hih bang inah sia pil, siamah pilte na nih maw, nakpi in lungdam hi. Hih tengah i pi i nu ahi mate, nu Khawm zong nakpi in lungdam. Inah i pu neu Pau Tung tawh kilim thuah ung. Inah tua bel Gilbel lamah a kikhawl hi ung inah. In kicim lo mahmah ahih ciangah kha giat sung bang kiom hi inah, cim luat ciangah amah kiang kipai hi. Thugen ding hau lo mahmah inah amah pen, thucin thutang thei ahih maninah tua pen khat, radio hong phei dih ni, cin pai phei zel inah, i pu neu pen, zong citak mahmah, mi zong, nungak hel dan ding dongah hong hilh khat hi. Inah nakpi in lungdam mate, kizin ni kha sungah hitaleh taksa lamah hitaleh, a zahtak huai mahmah innkuan bangkawte uh hi, Sia Zan Thawngte a kipan mate. Inah nakpi in lungdam inah hih bang inah pawlpi mite zong kong theih, vive tamzaw na vekpi un Zomite hi uh teh cing thei ing. Inah hih bang inah biakinn zong hoihsa ing, zani ka tun phet inah upate khat in a hong etpih pah, a tunglam teng vel pah. Inah nakpi inah hih bangin Topa in a picing biakinn hong piak man nakpi in Topa min in phat hi. Tua tak ciang inah, ka min pen ahih leh Pa Thang Deih Cin hi. Inah ka tuna kipan pen Papi Sa Tung ka hih maninah a lenta Pa Cin No hong kici ngekngek hi. In gospel khawng, Pasian thu khawng kong gen takteh sia khawng nong ci zanzan vua hi ven. Inah sia kei veng hong ci leng lah mi 200 kiang ka gen ding suak ahih cianga suak taktak zong kisam thei hi ci hong gen nuam ing. Amen. Hinah Pasian inah, ka zi tawh tapa thum le tanu khat hong pia in, Topan cidamna hong pia inah, tua takin tateng zong a tawh, ka zi tawh lenta om inah amau pen tua tak cidam thei mahmah uh, kimawl zong a hat laitak uh hi cih mate, i naupangte inah ka et, tua khit takteh Pasian inah thupha hong pia inah hih bang ka kikhel takteh zong hih theih zah inah mate ka nungah hong panpih inah Pasian in kei a ding inah hong piak ka zi hang inah zong a kalsuan thei ing cih hong gen nuam ing. Halleluiah. Inah tu zingsang zong naupangte tawh, tangval nungakte tawh thungetkhopna na nei thei ung, nuam mahmah hi maw. Hih bang inah pawlpi cicing sate i pai ciang nuam ziau inah thugen ziau in a kiom phiuphiau in zintunna zong nuam, ka pulangte kiangah ne phiauphiau, lum phiauphiau hi mai mate. Inah nakpi in ka lungdam hi. Tua khit takteh zan nitak zong Pasian inah na hong sem mate. Inah no i lunggulhna tungtawn inah Pasian in ama i hoih a sak bangin na hong sem hi cih pen thumapi ci ni inah, den ciang inah a kisam bang inah gen to kik ni. Inah ka khua uh zong gen vet lai ning in, siapa inah den a gen inah khua min nih cih khawng bel US a ding lamdang khol kei maw. Bang hiam cih leh min nih zong tam lua mahmah inah in, Keizang Cingpi Kot hi inah, tua tengah a nu ka pate suahna ci ni, kei pen Tedim ah piangkhia inah ko unau guk pha inah pasal pan a nihna hi ing. Inah ka sanggam dangte ahih leh khat pen Indianapolis om inah, tua tak a pasal tawh mate om inah, tua lo pen ka nuai a nu pen Australia om in, tua lo ka neu pen pau inn ngak inah, ko pen pau ei leh bel amah zong a paina lam ka zonzon laitak uh hi cih mate. Tua pen thungetna tawh a kuama peuh inah nong phawk ding uh cih thu hong gen nuam ing. Inah tuni pen bang gen ding ci inah ka ki-ap takteh, Topa inah na pianthak cil lai in kong piak Lai Siangtho tua sim inla, tua tawh ka thu tangko in ci hi. Amen. Tua hong sim masa ding hi. Mun thum mun li khawng hi inah, tua pen a hiang mun nih khawng hong sim phot ning. Efesa sung hi. A masa penpen Efesa hong sim masa ning inah, tua khitteh Johan a lian 3 sim ding hi. Efesa a lian 4 a neu 11na. Efesa a lian 4 a neu 11na. Amah in mite tungah siamna a tuamtuam hong pia a, pawlkhatte sawltak nasem a sem ding, pawlkhatte kamsang nasem a sem ding, pawlkhatte thuhilh kawikawi nasep a sem ding, pawlkhatte pawlpi kemsia a sem ding le pawlkhatte laihilh nasem a sem dinga hong seh hi. Amen. Tua khit takteh Johan a lian 3na. A Lai Siangtho tawh a kituak kei zongin ah, hih pen ka pianthak cil a ka ngah hi mawk ahih ciangin tua tawh hong simto hi ing. Inah Johan a lian 3 a neu a neu 14 panin ah hong sim ding hi ing. Moses in gamlakah khuam tungah sumngo gul a khai mah bangin mihing Tapa zong hong kikhai ding a, amah umin a um mi khempeuh nungta tawntung ding hi. Pasian in leitung mi khempeuh hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong it, a hong itna a hong lak hi. I simkhiat Pasian kammal i tancianin Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka pianthak cil a Lai Siangtho pen Pasian in tua teng hong pia hi ve. Inah koi teng pan piangthak ka hiam cih zong kong kigen kul ve maw. Inah kei pen ka neu a kipan inah Pasian hehpihna tawh zantak ka gen khit mah bang inah RC sungah kiom, RC sung om inah ahi zongin pawl dang khawng pen seihuan sa mahmah. Tuiphum khawng ah zong kikhawm inah khuai-a khawng va sa kei. Inah in hong makaih ding zong om ahih ciang tuate nung khawng va kizuizui ci ni, Sia Lal Pute nung khawng kizuizui inah tua tawh kipaito kipaito inah Pasian hehpihna tawh Malaysia hong kihong, Malaysia ah zong tua dan mah a hih theih zah a pawl dang ah va sim kawikawi, va sipian kawikawi ci ni, va kihel kawikawi. Inah Tua khit takteh tua tengah zong piangthak zo nai lo. Tua panin ah USA Pasian in ah lampi hong honsak in, USA sungah zong zantak ka gensa mah bangin kum 4 sung bang pen a kineihneih kai ve. A kineihneih, a kikim, bang cia, a kimakaisak mahmah kai ve. Khangno makai khawng ngah vatvat nong e maw. Ina thu bang vaihawm vatvat ina. Ahi hang tua pianthakna ngah nai lo. Pasian hehpihna tawh Pasian in ah Kawlgam lam panin ah, Malaysia panin ah hih lam hong puak siate, Pasian hong zat pen kua hiam cih leh Dr. Mercy te nupa, Dr. Zam Thang tawh. Hi in ah tuate ko kiangah hong tung in ah, hong tun takteh kiho, kiho in ah gupkhiatna lakin mi a gen ken hang tel thei vet lo e. Koi dan hiam, Jesu na san leh cih dan a khut khawng lamsak ken, ka lap dan ding mahmah thei lo ken zong. Koi dan a le, koi bang a sang na hi vua le ci. Hong hilh di ve vua ci-in. Hong hilh ding lah, tua hun ah lah, a khulseihpi cih lah, tua dan khawng ah lah Kawlgam pan a let liang ang pai cih lah om sam lo maw. Ahih ciang a, tua laitak hi cih om om in ah, tua leh ni khat Siamah Mercy in ah, nei in ah ang pai ding hing cin, no aw, na om ding hiam cin hopih takteh, om ding hing ka ci hi. Tua leh amah ang pai in ah bangci gen hiam cih leh, den a Johan sung i simna sungah mate, 14 pan i simsuk mah bangin ah, aman pen Lai Siangtho tampi zong gen kei vo maw. Singlamteh khat hong suai ziau hi. Hong suai in ah, hih singlamteh tungah na mawhna khempeuh Pasian in pua khin hi. Amen. Tua na up leh a piangthak na hi ve, hong ci in ah, amah zong evangelist khat ahih ciang tom bakbak e thugen in. Tua ciang ken zong tel pah, ka suak ka lai ka um ve le ci in ah, tua leh a piangthak hi mai e maw. In sungah tel cih taka tel, lawmte pau leh sa kitel a kitel hi mai. In ah kitel cih taka kitel, tua leh ki-ap ning ei ci. Ki-ap in tua kipan pen Pasian in ah ka sung lam pan ah a hoih lo a kici khempeuh mate, zuza khai nih kun pang gamtatna hoih lo khempeuh pen Topa'n hong lakkhiatsak hi. Halleluiah. Ka inn sungah ka zi ka ta mai-ah Topa'n hong piangthaksak hi. Amen. Hong ki-apsak in, aman hong kizuihsak teng bang zui in ah, tua ka zuih kawmin pen a kikham thei lo khitui kia mawk hi. Tua ahih manin ah, Jesu tua panin ka san takteh Pasian thu pen uk ngiat, deih ngiat. In Pasian zongzong, Pasian zongzong, koi dan a mate a thuk zaw a ka tel theih nading a zong. Tua takteh Pasian hehpihna tawh, Pasian i mizatte tawh hong zong kimu in thu kingensak cih bang. Kei pen ka neu a kipan pen RC sung ka om lai a zong thu kingetsak cih pen ka uk nam khat ahi ve. In Saizang ah Father te khat Pasian in mizat khat om in, tua tungtawn a zong a dam kai ve. A lamdang RC sungah zong cin a damsak thei na om nong e maw. In Father khat in hong lawn leh patuk damdam kei e kei bang. In lamdang salua khua bang phawk nawn lo in ah, tua tung pen ka maizum mahmah ahi ve. Tua tungah bang hiam cih leh ka neu a kipan kei pen cikang ci di a, tua pen hau kai ve. In tua te pen i dam loh hang maw, i sikinen lei hang maw bel thei lo mate, i siangtho lo hang maw thei lo. Hau lua in ah tuate, tua pen ka maizum lua ahi ve. Laki tangvalsak nuam ta i ciang a, ci dan hi. Tua pan a sang kah leng zong sang ah pen khualum hun a puan tung silhsilh kei kai kei en, puan bausan la nei lo i ciang a, za cika khat nei in ah, i zatep lai mai ve, tua hong tua vangsak gawp lai i ciang a. Tua hi in ah siamah ten hong gen ek lai. Khualum hun a puan tung silhsilhte zong ngaihsutna nei lo hi, ci ta lai lai siamah nun. Ka maizum cih taka zum. Hi in ah, a hiang, tua taka Father pan ah na deih penpen pulak in mate, na ngimna pen pulak in hong cih takteh, kei zong tua tengah na pulak hi ing. In tua Saizang ah Father suah kum in ah tua tengah va ki-ap in ah Pasian in ah tua pen ama i lawnna khat ngah, tua de ka dam pah lo hang mate, lawnna khat ngah in ah, tua dan in ah kei zong thungetsak cih khawng, Pasian in ukna hong pia, kei uk tawm cih zong kei mate, ukna le lunggulhna hong pia ngiat in ah tua bang a kalsuan ka hi hi. Tua khit takteh piangthak ta ka hih manin ah, pawlpi lui pen ka gensiatna hi lo, gensiat ding zong thei tuan lo. A hiang ki-om thei nawn lo hi. Amen. I zia kituak lote ci bang ding ci lang la kingah lo, la sa ding ci lang la kingah lo hi ca. Ei pen thugen nuam la hi in, Pasian in ah hong heihei khat na hi e maw. In tua teng panin ah Topa in ah hong pusuaksak hi. Amen. Tua khit takteh, khamite tawh, ci ding a, khami cih takteh khami vive hi hang mate, thunget a uk zaw deuhte tawh ci ni. In ah tuate tawh kithuah nuam in ah, thu bang ngen khawm lo, amau bang hong lawng le kei bang a dam dan a kingaihsun kai ve. ka nung khawng bang pen exercise khawng bawl leng a lamlel ding dan khat pen ong lawng le a dam deuh ding kisa kai ve maw. Ci dan hi inah tua dana kalsuan to pawlpi sungah tua banga om to om to inah, tua le zan mun khatah na sem, i hamburger bawlna a na sem kai ve. I ak, bawngsa maw, bawngsa a kibawlna na sem in tua tengah Pasian in hong kikhelsak khin. Tua cianga tua ka sep kawmkawm, ka sep kawmkawm a bang om hiam cih tak cianga Pasian mizat khat tawh kimu in thu ngen khawm in. Tua le zan nai 2 pawla Kha Siangtho in hong lawnna khat ngah. Zan tak ka gen mah banga music tang khat hong kia in, tua pen tua tang khat hong kiat lian le ka bil hong puak vat cih dana mate guai, za ngei veng maw. Kia puak vat takpi ai ve tua. In hong puak vat inah tua le a gam pana pen kamthak pen a pau hi mai. Pau cih taka pau. In kei zong kithei nawn lo, zong khawl thei nawn lo hi mai ai ve. Ka cih khong zek gawp inah a lam bang kei hi ci kei inah. Tua le kei le kei zong lamdang kisa. Hih bel Pasian a hi ei cih telna khat ngah kaih cianga thu ngen suakin ni 26 sung zan thapai thu ngen suak. Amen. 26 sung thu ngen, thu ngen suakin kei le kei zong kisian suan tua banga om. A yang na bel sem lai tua maw, leitung na ka cih lai. Tua na sem lai inah tua le bang om hiam cih leh na sem inah kei a pen ka nasep pen ol lua e. Khasum lah hoih bek lel, a tam loh hang kicing lel. Nasep pen a nop dan hi dana computer screen khatah hi cih ziauziau. Hi lamah, hia lamah a dim le khan mek le hi lam na kitei phei. Hi lamah a dim le hia lamah cih thapai sun thapai tua bekbek hi mai ka sep. Ka hong kilehleh mai e, tua pen a dim ding pen minit 15 bang ngah kul ahih cianga lawmte kiang khongah pasat suh kawikawi na bang ci no a na hamsa na khong cin pa phinphin lai kai ve. In kei a pen tua hi. Nuam lua hi mai ka nasep pen. A yang Pasian in khelna hong pia khin, ka sungah pianthakna om khin, kha tang khin ka hih maninah Pasian ama nasem dinga nasep ding pen leitung na pen khawl dinga ngah, sapna ngah kai ve. A yang a khatveina khaw ki-ut dek hi kei ven. Ho ka bil ho kuan pe dinga kici lungsim sungah maw, kicin ki-ut vet lo. Tua le na sem inah tua le man kuan cianga a nuai-ate huh ding ngom zel ahih cianga a nuai lamate huh inah tua le set pen bang e spanner-te tawh a kiphel ahih cianga tuate phel in tua le dom cih khawng ahih cianga phel dom hi, ka hih theih mah inah ni khat pen hih thei lo mawk kai ve. Inah ka spanner khawng leng gawp e. Tua le ka si khawng kiat suan ka veilam khutpi hong deng ai ve. Thei nai lo tua zong Pasian inah sem nawn ken hong ci ai ve. Na khut kitan ding ci ai tam maw. Inah ut tuan na uh kei sem veve. Kuan veve. Tua le ka khut taklam hong tua ci leuleu a ni khat cianga. Tua le Pasian sapna i lam pen kitel. Kitel inah a yang a zing cianga kuan kik ding tua pen ni thum khawng kuan leng kum khata vacation kingah ding, a sum zong kingah ding. Ei la khawl suak leng nasep dang zong leng cih tawh e. Ei huaiam lungsim mai ve. Tua khat om ahih ciang sem nuam ken kan lai. A yang Pasian sapna khauh taka za ka hih cianga tua pen ki-ap in tua screen-te ka mek kawmkawm ma bang ci ka hiam cih leh ka lungsim sungah ngaihsutna hoih lo khat hong lut e. Ahi lo ding khat hong lut takte tua pen aw lian mahmah khat za kai ve. Deih taka hong ki-awng in tua pen ka lauh dan. Pasal ka hihna bei ai ve tua lianah. Maw, pasal ten bel lau ci lo inah nuam lo ci mate. Inah kipasal sak ahih cianga ci. Tua bel hong nuam het lo ai ve. Hong nuam het lo inah ka cih nading thei lo. Mi la en leng ka nung ka mai-ah kuamah mah om lo tua an nek kipai laitak. A awng ding khat zong om vet lo. Tua ahih cianga tua in pen, tua awtna in pen ka lungsim sungah bang ci hiam cih leh na nasep khawl inla kei hong zui in cih ka lungsim sungah telsak hi. Halleluiah. Tua tak cianginah kei zong nasep nusia in kipan lengleng ci ni inah, ka gospel kipatcilhna pen tua dan mah inah hia pen hong kisam pen tawm mahmah in thu ngah mate, Pasian inah a mite a ding thu gensak zel inah tua ding inah, Nashville ate, ZCC mah ahi Nashville te contact in tua paninah gospel na kipan inah 2014 paninah gospel kipanin tu ciang dong Topa nong tonpih hi. Halleluiah. Hamsatna om lo hi lo, khat veivei pen hamsatna pen ka gen nop hi lo zaw inah Pasian hong zawhpihna gen nuam zaw hi. Bang hiam cih leh inn bill piak kul. Mate, bill a tuamtuam e. Mate, piak kul. tate na hong kisam. In huanguai om nawn ngiat lo. In tua pan ah sum ngahna sum lut ngiat om lo. Pasian la nasem lo ding upna tawh thu ngen ding ci mawk ahih cianga. Mate, in tua upna letsong khat hong pia ahih cianga ci ni. Mi khempeuh in a ngah hi lo maw. No zong tua ci hong ci leng pen hoih lo ahi ve mate. Pasian hong piak ciang kingah pan hi. Tua ahih ciangin ah tua bangin ah kalsuan ding hong cih tak ciangin ah kei zong kithawikhia in ah kalsuan in om in tua kawmkawm mah in ah den a ka gen hamsatna khat le nih hong tung ahi ve maw. Tua sungah bang om hiam cih leh, tua siate nih mah kiangah pai, Sia Zam Thangte, Sia Mar Marsite a nuntak lai hi in ah tua tengah pai in thupha hong pia un ci ka hi ve maw. Tua pen nget ding khat suak pong ahi ve. In ah bang hiam ken a thupha a thusia cih la thei lo ahi hang ka lungsim sung pan thupha hong pia hen cih khat suak ahi ve. Tua ahih ciangah thupha kipiasak. Thupha kipiasak in tua leh tua thupha hong piak khit a nitak a kipan kei pen khua phawk nawn lo. Khua phawk nawn lo hi ta. In ah a sicip bel hi lo. Ka leitung i ci le san phawk nawn lo. Bangci ka hiam cih zong phawk nawn lo. Ni nih lalang sung pen ka gilkial lo hi mawk ahi ve. Lum zel, zun suah cianga tha zel, tui dawn zel. Cin, tua sung in ah Pasian in ama hopihna tampi tak hong hopih hi. Amen. In ah lamdang sa ing maw. Tua pen den teng ken ing, tua ma deuh in ah den a Lai Siangtho kong sim pen hong gen pak ning aw. In ah Efesa a lian 4 a neu 11 ci. Kei pen kiphatna lo, Lai Siangtho thei lo. Sim zong sim ngei lo. Ci leng la a sim ngei mah hi. In ahi zong in ah tua dan a Efesa cih khong, ahi lanlan cih khong a thei lo ka hi ve. Thong sungah ya a pu neu tawh kom lai uh bel, sim ding mahmah om lo i cia tua simsim pong e maw. In ah tua bel Kawlpau khong tawh hi in kitel lo hi lai ve. Hih pen bang a le a kithuap tam lo mahmah in ah cihte pawl a pai hi ung in ah. In Efesa a lian 11 le 12 ci mawk. Tua pen kong sapna hi ci. Maw. Tua pen sim in ci mawk ahih cianga. Eheu. Cin ken la Lai Siangtho la a thei a thei lo ka hih cianga. Piancil pan lem ngekngek. Lem ngekngek. Ni khat mu lo. Mu vet lo. Om piupiau. Zing ciang zong lai ding ci. Khamuanna nei thu ngen. Mu ngiat lo. Mi la dot sawm lo hi lai ahi ve kei. Dong vet lo ding hi lai. Khas mu ma dong hi pen Lai Siangtho sungah om hi. Ci pen tel kai ve mawte. Efesa ci ngiat ahih cianga. Tua hi in ah zong in ah. A ni nihna nitak lam. Mawte, khuamui khit nai 9 khawngte mu pan hi ngei maw. Lawmlawm sam in ah. Hi in ah. Aw, cin ka lungdam mahmah hi mun Pasian hong pia men tuni. Tua pen a gen ding hi hang. Amen. In ah Pasian hong sapna. Tua bang in ah, den a ka gen hong zom kik van leng. Bang om hiam cih tak ciangin. Tua bang in ah ni nih le lang khua phawk lo in ka om takteh. Ka lawmnu zong lungkham lua e. Ka khua la ul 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 dan ahi ve man nu nulsak. Ang la ken phawk lo tuan khol lo. In. Tua sung in ah pen. Bang mu ka hiam cih leh. Pharisee te bekbek mu mawk ka hi ve. Tua pen, kei pen ciantat poh ku. Ci nong e maw. In. Tua pen, huaipi khat ah om in ah. In, rabbi i cihte mate, tuate tu zihziah uh ahi ve. In, tua tengah, kei le amau teng kisel, Lai Siangtho kikum. Nang a man kei, cih bekbek hi in. Amau pen a siam dan, hong khoh thei ziahziah. A kum tawh bang tawh, vit, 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 vit sang khoh thei. Tua bang hi in ah, ni khatna zong tua dan. Ni nihna zong tua dan, ni thumna takte pen, koi teng pan suakta ka hiam cih leh, Paikhiatna a lian 25. Panin ah 30 kilak ka kikupna pan vua suakta hi ngei. Halleluiah. Tua ka et kik takte bang om hiam cih takte Pasian in ah ama i ten nadinga Moses tungah a sawl. Tedaw. Mate. Tabernacle. Ahi ama i biakbuk lamdan ding a hilhna na hi gige ahi ve. Amen. Tua pen kuan hong sang thei hiam cih leh ka tutpihte sungah numei khat om in tua in ah. Hih pen man hi cih hong san lian leh khuak phaksa khua phawk e. In tua teng panin ah Pasian ama nasem dingin ah mate. I ka thunget takte ei zong ama hopihnate a hun zui in ah hong luangsak hi cih pen. Tua pen, teci panna le tua Pasian hoihna, hong gen nuam hi ing. Topa'n minthanna khempeuh tang ta hen. Tua hi in ah, Efesa a lian 4na sung en, tawmkhat en suk ding hi hang. A masa pen in ah, hih pen a thulu dingin bang gen nuam hiam cih leh, fivefold ministry zong kici, letngachang ministry kici mate. In a tamzaw a pen ka et leh mite in tentan pia na pia dan ahi ve. In ahi zong Pasian in kei pen hih tawh hong hopih masa ahih manin. Amen. Tua pen ka pianthak khit nungah Hih pen Lai Siangtho tawh kisai in ah hong hopih masak ahih manin tua pen a thakin gen ding, Topa'n hoihsa ahih manin tua pen hong kiging hi ing. A masa pen in ah apostol ahih kei leh sawltak sangmangte i cihte mate, tuate na om masa hi. Hih cihte pen pawlpi phut namte mate, pawlpi om nai vet lohna mun a pai in, tua tengah va pai in ah va phut, tokhia, mi mai zong en lo, phul ngam, a nuntakna kipia cih bangte hi. In ah i Zomi sungah zong tampi tak Pasian in ah tu lamlamte hong zat om ta mate, a phadeuh in a theih ding in ah Sia Mung Tawng bang ci leng, amah bang pen apostol sin ah Topa'n lamsang ta hi. Amen. Tua mah bang in ah tua i dinmun ah, no i tun man ah pawlpi na om nai khol lo ding, i siapa bang ci leng tua pen a phutkhia, tua na mah na pa hi. Pawlkhatte in ah gen toto leng den ciang a pastor dinmun khong i tun tak ciang a, tuate in ah gift a nei lo khong sakha e. In a kibang lo hi in ah Pasian i gahte sungah omkhawm hi hang cih zong gen nuam hi ing. Tua ahih manin ah amau Kha Siangtho deihna bang in ah kalsuan uh, thu ngen uh mate, pawlpi om nai lo ah pawlpi phut uh. Sawltak a lian 11 a neu 26na sungah bang ci hiam cih leh, Saul a muh uh ciangin Antioch khua ah a paipih uh hi. Kum khat sung tawntung tua lai-ah a om pawlpi mite tawh amaute gel omkhawm uh a, mi tampite tawh, mi tampite tak thu a hilh uh hi. Thu um mite pen Khristian ci-in min a kiphuah masakna mun in Antioch khua ahi hi ci. Amen. Tua hi in ah pawlpi phut uh, mi mai zong en lo. Tua panin ah hih apostol ten pen bang hiam cih tak ciang a hih gift te zong exercise uh ahi ve. Mate, bang ci a, Pasian hopihna ci ni, tu lam in gen lehang kamsanna, ahih kei leh thusuak ci ding a mate, tua lamte tawh zong kituai thei uh. Amau bek hi lo in ah mite in zong mate kituaipih in, tuate tawh kituai leh pen muibun mahmah uh hi cih pen i mu thei hi. In ah a nihna ah paisuk ni in ah, kei dinmun pen hong sausak ding se kai vekin. In ah prophet te mate, kamsang a kici, tua i dinmun ah a dingte, Lai Siangtho lui bang ahih leh kamsang taktakte pen Pasian in ci hi ci ngiat a a khel nawn lote nam mate. In ah ei i pianthak khit takte bel Pasian in ah eite a kamsang thei ding, mite a thapia thei ding in ah, tuate hong koih in ah, tua pen a kikhelkhel lo mate. Tua bang in ah Pasian in ah a mite sungah gift, ahih kei leh ama i hoihnate mate musak in ah, tuate in ah bang nei hiam cih leh prophet bek hi lo in amau le amau zong kikem siam hi ci maw. Kamsang pawlkhatte va hih pong mawk, va gen zauzau in ah, tua dan ding hi lo. In Korintu a lian 14 a neu 32 pan 33na sung i et takteh, Pasian in eite ahi zizul dingin hong sam hi lo a ci mate. Hoihtak nuamtakin om dingin a hong sam ahih manin Pasian thugen ding lawpna lungsim pen a gen ding pa a ki-uk zawh ding a kisam ahi hi ci. Tua pen kamsangte dinmun, tua tengah a gen nopna hi. In ah ei lungsim suak a ei emotion tawh zong gen thei hi lo hi. Amen. In Pasian kiangah pana hong pai hopihnate, a kikhelkhel lo ding hopihnate, Lai Siangtho tawh kituaksak ding. Tua hong hopihna pen Lai Siangtho tawh kituak ding. Na mangte zong Lai Siangtho tawh kituak ding. Tua panin ah, tua Mark Vakla te pawl bangin ah Pasian hopihna nang za thei ding. Ahi hang gam sung cih khong, mi a ding cih khong prophet peuh guap lo ding. Nang mahmah kizo ding ci hi. Tua ahih manin ah prophet dingte zong amau mahmah kizo ding uh. Mate, Lai Siangtho lui bang ahih leh Noah te, Abraham te, Moses te cih bang makaipite pen amau prophet kamsang ci-in ah na kiciamteh hi. Tua ahih manin ah tua khangthak ah zong Pasian in ei pen tua dan nam ding a hong koih nuam ahih manin, amen. I pawlpi sungah om thei lo ding cihna thu om lo hi. Amen. Tua ahih manin ah Pasian in tua dinmun hong koih a leh hi zilzul lo a thu ngen a Pasian tung kiap a tua bangin ah i om ding pen hih Lai Siangtho tungtawn in ah kigen nuam hi hang. In ah a thumna ah evangelist, vak kawn sia ci ziau hang mate, vak kawikawi sia. In ah tua pen evangelist te pen hih ci gen le hang, a hangsan teng ci ni, a kuvamvam teng ci mai dih a. In gensuk giapgiap, awlmawh nei lo, tosuk giapgiap lel. Tua dan namte pen evangelist nam hi. In i pawlpi sungah zong evangelist lian hi lo, evangelist nam tam thei maw. Tosuk giapgiap, gensuk giapgiap in. Tua hi ciah, aw, nang na dinmun pen evangelist hi lecin lawhcing ni cei cih pawlkhat om thei e maw. Tua hi manin ah hih evangelist te pen mi mai en lo, gensuk, Pasian a deih nak leh gen ngiat hi. Tua panin ah Philip bang pen Sawltak a lian 8 a neu 6na sungah amah pen upa hi masa hi. Upa panin khangto in ah Pasian beitehna ngah takteh, tua kha sathau nilhna ngah takteh amah pen evangelist ding, Pasian thu gen dingin ah hong paikhia hi. In ah hih evangelist ten bang ci hiam cih tak ciah lim le na lamdang tawh ton ngiat maw. Pasian in tonpih ahih ciangin ah, cina damna ahi zongin ah, na lamdang bawl theihna ahi zong Pasian in ah tua gift te na pia hi. Tua hi manin ah amau pen prophet piuhna zong ngah thei uh, amau i a ten a ten a maw. Tua hi in ah evangelist te i dinmun pen amau gupkhiatna thu gen mate, cih ciang bek hi lo in ah mite i kisapna, mite sunglam kisapna zong a to giapgiapte mate. Tuna evangelist i cihte thu ngai lehang a giapgiap vive hi lo e mate. Zol hiauhiau in ah tua dan cih bang hi lo maw. In ah tua pen denteh nung gen kik ni. In ah a huampi in ah gensuk pak phot ni in ah, pastor pawlpi kem dinmun cih tak ciangin ah thudik, thuak zo, lungnem mate, mite na na sa kha leh cih lungsim nei ngiat hi. Amen. Evangelist te tawh kilehbulh pian ahi maw. Evangelist te bel hi gam na sak le zong tua Pasian deihna hi ci gensuk sia le ni na, awlmawh sia nunga piang dingte ci dan khat a zong en nawn se lo. Ahi zong pastor ten pen i pawlpi mite ki-it in ah na sa kha leh cih lungsim tawh thu kigen den hi ci hi. Tua hi manin ah pastor te dinmun ah zong Pasian in ah a sathau nilhte mate, pastor te i dinmun pen i a hoih hi ding mate, ama i qualification pen a omsuk diudeu Lai Siangtho sungah tuate pen i theihtheihsa, Timote sung hi ta leh tuate pen a omsuk diudeusa hi. Tua hi in ah pawlpi phut nam zong hi maw. Tua panin ah amau i pastor cih ciang bek hi lo in ah amau hih lam bang a ci dang a ceceh thei ding hi ve maw, gen ding tampi om in cin. A phadeuh in ah mi thukhual nam hi ci ni mate, mite hehpih thei hi. In ah evangelist nam i hih level tua tawh kilehbulh hi cih pen telnop ziau ding in ah gen nuam ing. Tua khit takteh laihilh ci ni. Laihilh Pasian in a gift a piak om ngiat ahi ve. Lai hong hilh le kitel pah e mate. In laihilh siam lo khan lai hilh le kitel vet lo pah hi ven maw. Pasian in ah laihilh ding tua bangin a gift a piakte in ah laihilh tak ciangin Paul in Antioch khua thute na hilh in ah, aman tua bangin ah gift te na exercise toto hi maw. Tua hi in ah hih teng i gen deudau tak ciangin a om thei ding i dinmun ah kingaihsun leng, kei pen koi dam ka hiam mate, Pasian koi bang ang koih hiam, ka nuntakna sungah koi kisam ka hiam mate. Tua panin ah pawlkhatte in ah i pastor te a kipan, tua le laihilhte a kipan Kha Siangtho piaksa lo kha zenzen hi ve. Hi peuhmah lo hi. Amen. Lai tawh a pil hong om ding a, amen. Khatai hong om ding hi leuleu hi. Amen. Pawlkhatte a diang ziahziah hong om ding a, pawlkhatte thangah napi in a ding hi ciat zong om veve ding hi. Amen. Tua hi in ah, hihte sungah i et tak ciangin Pasian hih hong pulak takteh nakpi in ka lungdam hi. Bang hiam cih leh hih tel kei leng ka laisai kei bang pen a sei dei nam nuam pawl ka hih ciang a, sei dei kei leh ka lu a pei ding dan ka hi ve. Tua hi in ah hih mun Topa in hong pia. Tua khit takteh i et beh laitak ciangin Korintu 12na sung 7 pan 11, tua sungah gift te na om dikdik ahi ve. Tua ahih manin ah ei leitung kipawlna pen ahi level a pilte a siamte tuate bek a mat ngai hi. Ahi zongin ah Pasian sungah a hai pen zong, amen, Pasian in ama kha sungah mate ama i letsong teng pia thei hi cih evangelist dinmun panin ah ka gen nuam hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah hih teng khit tak ciangin bang gen nuam ka hiam cih leh, denin ah ni nih le lang khua ka phawk lo in ah Pasian in ah kei pen laisin ding ang sawl ahi ve. Lai Siangtho sang kah ding ang sawl. Tua khit takteh ken koi a kah mawk ding, USA ah kei la Mangpau la ahi ziahziah lai lo, a si khan la nei lo. Mate koi ci peuhmah ding ci lunghimawh lua. Ina Tulsa lamate khong i man zaw deuh ve, Tulsa mah theihpi aih cia, set kawikawi le lawmten a cian hong piakna pen hoih thei lua ina, sen sang thei lua aih cia, an mi lo maw. In tua bang khat lecin Victory pan a ya ci lecin ci dan khong bekbek hi in. Bang ci nang Mastercard ding maw khong ci lailai ina, hi peuh lo kei, a kipan cil ding ci bang hi ina. Tua pen thu ngen in Tulsa lamah pai sawm dektak in, ahi zong ina Pasian ina thu ka ngetnate hong dawng ina, ni khat siamah Zamnu hopih thei din Pasian ina lampi hong honsak hi. Halleluiah. Amah tawh ka kiho len le phek sangsak hong pai o ci mawk. E heu le ci, hong pai o ci pai cianga, koi lai sa kei koi bang hong pai mawk ding cin ngaihsun ina. Tua le lampi teng kihong ci ni. Ina inn pana mawtaw zong ai lenglang khat ka nei uh hi ina. In a yang to mahmah ai se ve. In a mailam bang bel cikang a bang a phual lel bep khat hi in. Ahi zong ina Pasian ina tua pen hong zangzangsak hi. Amen. In tua tawh Lai Siangtho sin dinga va pai ding kaih cianga, ket cianga la gamla sim tham inn pana, a yang la vanleng ton ding ci la ngaihsun thei se lo tua khawng a mate. In pianthak cil le ei nasepna pana bung le bang vive a kipai den suak aih cianga mawtaw hawl theih lei cina, mawtaw hawl phei nai 19 hawl zen hi ngei. Amen. Tua hi ina lampi a zun tha peka khawl hi lai tua zong len citaka len. Ina man hong koi ci tun nei a hong cin kong pai leng tung ing ci. In tua tengah Pasian hehpihna tawh amah zong lai a hilh nuam mahmah khol lo khat na hi ina. A yang Pasian lunggulhna hi lecin misite ta a, amah Pasian min tawh pai kaih manina a lai hong hilh hi. Amen. Ina tua sungah khauh tampi tak pai ta ing, khauh sagih khauh giat bang pai ta ing. Tua hi ina tuate, tua zong upna vive tawh kalsuan mate. Pusuah dingte Topa nong hilh. Maw hopihna ka sunglam panin a telna mang pan ahi zong ina, tua panin amah man zong sam cih bang ina va pai thei hi ing ina. Tua tengah Pasian i thunungta sin theihna va nei hi ing. Ina a sangpi cih bang hi kei maw ko, a sangpi cih bang hi lo in, ahi hang i Pasian i thunungtate pen a basic ciang bek thei lo a va gengen ding cih zong hong hoih lo sa mai te mate cina, tua pen Pasian in hong sawlna tawh va pai in laite sin theihna tua tengah, dena ni nih le lang sung khua ka phawk lo a, tua Tabernacle pen tua teng pan Topa in hong telsak hi. Halleluiah. Aman kum thum le lang, kum thum le lang maw, kum khat le lang maw khat, tua pen Tabernacle thu pen tampi tak Lai Siangtho sinte na a paipi na a sin hi in, aman tua a buk cici ngetnget a, aman antang a a na sin ngekngek hi na. Tua pen kei ka tun phei cianga tua pen ka vision a ka muhna sa vive na hi a veka maw. In a hiang ken Lai Siangtho a om lam la thei pek mah lo kai ve. Tua in ong gen cianga tel sukhanan, tel sukhanan, tel sukhanan ina, ka lai siama a nong gengente ken ka vision a ka muhte ai ve cia. Tuate mah zong Lai Siangtho sungah om hi cih tak ciangin Pasian i ngawmpihna, amen. Pasian i sianthona, Pasian koi bangah hong kipulak hiam? Mite tungah bang dia hong pulak hiam? Amen. Mosi te hun lai na bang dia Pasian in biakpiakna mun hih bang na lamsak hiam cih pen Pasian hong telsak i man nakpi in ka lungdam hi. Halleluiah. Tua dinmun ka, tua mun ka tel tak ciangin ah, Tapa i dinmun, mate, Pa i dinmun, Kha Siangtho i dinmun pen tua sungah a kima na om e maw. In ka confuse ding khempeuh teng khempeuh tua sungah kivat mai ai ve. Halleluiah. Tua hi na, tua i biakbuk i etsakna pen vantung i lim hi ci ven maw. Tua hi ciangah tua sungah Pasian omnate, tua pan thuciam singkuang omnate khawng cih khawng pen ka sin takteh Pasian i hong itna le hong hehpihnate pen nakpi takin tel semsem hi. Halleluiah. Tua hi na, tua bangin ah kalsuan in ah khatvei lamdang mahmah khat ka suah ka khan ah khatvei ka muh Pasian in ah ama i hehpihna, ama i favor hong piak khat te tawh teci hong pang nuam ing. In ah a khauh bangzah na hiam khat pai kik in ci mawk e. Khut sungah la sum om lo, pai pen khe tawh kipai thei lian lo e ciangah, tunglam maw nuailam maw cih khat vive e ciangah, na gamlat peuhmah e maw. Mexico bang minute 5 pai phei leng kitung ziau e maw. Ai ciangah mi bang kiotsan ziau e, a lui pana oi ci leng kisa ziau le lai ciangah, lawmte bang a lutlut na uh e maw. Tua teng mun hi na. Pasian hehpihna tawh tua nita zingsang khat thu ngenin, tua le pai kik in cih hopihna ngah ka hih ciangah, ka khut sungah la sum pen 35 om lian. Tua koi ci pai mawk ding ci ka lunghimawh e. Ka lunghimawh in tua le thakhat thu a bang suak hiam cih leh kei i ka vision sung le kei i open vision, vision a kiciah, open vision khat sungah maw, close vision le open vision om in ah, tua open vision sungah bang mu ka hiam cih leh Topa vantungmi pen a set kan pai a mu hi. Amen. Thakhat thu ah hong kilang vat in tua leh temta dan khat hong cih phei in, lau kei in, pai in, kalsuan in hong ci lian. Tua leh thakhat thu ah mang ziau. Man cih taka mang hi mai. In mu nawn mahmah lo. Tua leh tua in pen bang pia hiam cih leh ka sungah lungnopna. Halleluiah. Lungnopna Topa in hong pia ngiat in, ka lainak pai lo ning ei Topa ci-in ki-ap pah hi. Amen. Tua khit takteh Pasian lampite hong honsak in ah, pawlpi sungah a vision zong hi nawn lo e. Hih ci tut in tua inn khong vak leng hoih in ti ci hi ta lel. In ah vak in ah, tuate in ah Pasian a itna le kei hong khualna tawh ka nget zong hi lo. Mate hong pia tantan hi ta hi ve, sum ka lan sei ding, halleluiah. In hong sang ta peuh in hi lai ve. In tua hi in tuate Topa in hong sik in, tua tungtang pen bangci pian hiam cih tak ciangin ah, tua tunga pen 100 ngah. 100 ngah in ah tua tawh vanleng letmat pen hiah Austin siamah Cingdek cia ciang lei. In ah tua pen last minute a kizuakte khat ngah bilbel e. In tua tawh 100 tawh leng chang kai ve. In ah tua teng tung phei in tua leh Kawlhun tawh hun zang ci ni, zang gamgam lele in ah, zang kong ci dan a zang ziahziah lele in ah, lawm teng zong a tel tawh tel lo tawh amen pia ziahziah lele in, ken zong ka gen theih dan a gen. Kha Siangtho in na sem tua sungah zong mi cina tampi tak damsak hi Topa in. Topa minthang ta hen. Tua khit takteh Greyhound bus zui phei in ah tua tungah pen Topa in na hong sem ahi ve. In ka suah ka khan ah Mangkangte tungah khut nga ka thunget masakna hi. Halleluiah. Ka tuanpihpa pen Mangkangte hi in ah ka hopih tak cianga om phiauphiau e amah. Ken kei khong thusim lo sa, Asia te i Mangpau khong a tel lo sang, ka Mangpau bang pen aro hih hih fofo nong e. In ka hih fofo le usa mahmah lo e cia, tua le ken zong ngawk phei e maw. Lok ci dia amah lok phei in, kong hopih za lo nei hiam cia bang khat le, ha, ha, what you talking about ung ci in ah amah. Tua pana i khua za lo nei hiam ka cih le za keng ci-in, tua le i thu ngetsak ding hi. Mate, Pasian in ah sep theih loh nei lo hi. Na bil pen Topa in honsak ding hi. Amen. Topa in nang dam nang pia ding hi ka cih leh thakhat thu hong sang thei bilbel e. Tam gen kul lo. Mangpau theih teng bei dektak ai ciak, ci-in a khawl in ah. Tua le amah hong kizo bilbel. Tua ciangah aman na min bang a ci-in ah, Cin hi. Cin ah mau tel haksa cia, Cin zong lo haksa cia, Chin ci ziau in, hih teng lawng ziau e maw. In tua hi in, aw, nang Chin na hih leh Chin aw, ka pastor pa zong piangthak mahmah hi. Mi cina damsak hi, hong ci pongmawk e. Aw, tua hi leh Cin. Aw, hi maw Cin. Kei zong lungdam ei leh tua leh thu ngen ni Cin. Mi a tuang zihziah hi ve. Tua tengah kei zong Mangpau theih teng tawh hih gawp zo pau tawh hel suk gawp mang e. Tua leh khatvei thu ngetsak in a bil in ah 75% khatvei nang za hi. Amen. Nih veina tak ciangin ah thu ngen lai ding hi hang, Pasian in hong lawng ding a, nang damsak ding hi ci-in ah lawng kik in ah thu ka piak takteh 100% hong za sinsen hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Mangkangte tungah tua bangah khut ngak ding cih pen a baih hi kei. Amau pen a kiniamkhiat om mah banga a kiniamkhiat nuam lo zong na om veve ai ciam mate. Tua hi in ah Pasian in tua bangin na sem in ah, tua tung pen hih Tabernacle thu Pasian in ah cici ngetnget hong sinsak. Ka sin takteh zong kei i pumpi deihna teng pen hong nialsak. Amen. Hih Facebook uh mai ve, tuate khong hong lawngsak lo maw. Tua panin ah an khong zong a val puapuak nesak lo maw. Cih dan hi in ah tua pumpi kidekna hon khat tawh thungetna tawh hong sinsak to, hong sinsak to in ah tua pen Pasian i hoihna nakpi takin mu hi ing. Tua sungah kua teng pai hiam cih tak ciangin ah zudawn thei mi thum. Zudawn thei mi thum ci mai ni mate, ziattama ci leng Kawlpau hai te. Zu a suai ci leng zong Kawlpau hi zel ai te mate, zu a zong sang ci di a maw. Mate, sanggam Khalkhate thum. Khalkhate nih le ei Tedim mi khat. Hi in ah tua teng kem kai ve kei. Kei pen zu nidang a a nak dawn lua, lima sa lua kai cia, lawm tengin vik ziahziah maw, cilphul kei e. A hiang la Pasian thu ngaihsut deng i heh suak kik ci dan in ah. In, hia tengah hi gamgam kei in ah, tua teng cing hi zen kai ve. In ah ko pen ka garage a lum, ka parking bang khatna ah, a inn pang lam ah lum in ah. Zan khawng cia guai bang ci zen hiam cih leh, ong tho in ah, a ut le zun ung tha ziau ve maw a lupna. Baih vel lo. I lungsim pen kei bang evangelist nam kaih ciangah ka lungtom thei pian e. In hang dektakin dok kik zel. In bang hih na hia ci, ba lo da le cih ciang bek tawh kibang khat in amau zong ka phot ciang kisuang lua in ah mok khong tai saisai in a yang lah tua dan a tui a kikhaihkhia teng pai takteh i dawnsuk tui mah a nam ahih ciang a tua pen zan thapai a a zi mu hi ziau. Tua bang khong tawh kilum in heh thei om lo Pasian in tatna tampi tak tuaksak mate. Hi in ah tua tengah mite itna piangthak cih tak ciang tua banga zu nete zong kipampaih thei lo. Amen. Mi hoih lote zong kipampaih thei lo ahih ciang tua sungah Pasian khia itna ngenngen kai ve. It zo ngiat lo kai ciang mate. Hawlua in ah deihtaka neu thei ta buang ahih cianga sui phei leng hi lamah kilawn phei ding cih dan a i lungsim sungah om. A yang tua banga hih lo in ah thu ngetsak, thu ngetsak dawn kei un aw ci in ah tua le tua banga om in Pasian hehpihna tawh khat in bel hong zahtak, khat bel galkap lui ahih ciang zahtak dan kineih in na hih zalzal zel in ah bia khong na leisim zel in mawtaw om kei le khe tawh pai thei mawk uh ahih cianga tung le lo e amau in ah cih dan hi in tua bang peuh Topan hong kemsak in tuate sungah a vekpi in a hoih zo kei zong in ah khat pen kikhel in ah na sem kik ta hi. Amen. Pasian in na sem in ah tua zudawnte zong hong cingsak mate. Siamahte tawh cingkhawm in ah itna lakkhawm in ah ankuang umkhawm hi. Amau bel a tunga maingal het lo zudawn dawn uh ahih cianga in bangcia kisap hun takteh sedinu dana amau a khut khong kinu ziahziah hi ve. Hi si ziahziah in tuate tak ciang in ah tui dawnsak mate thupha pia tui dawnsak in ah tua pen hong hoih suak hi. Amen. Hi in ah tua hang in ah ka lungdam mahmah mate Pasian aw hih bang teng semsak maw mate hih bang in ah sia hoih hong pia hi ei. Kei a ding tawh kituak Topan siang pia hi ei mate ci in ah nakpi in ka lungdam hi. In ah tua sungah zong nasepna tampi om. Topan in ah tuate sungah bang om hiam cih tak ciang amau i pawlpi khat le khat pen kibang khol lo in ah i hih America-te amau bang om hiam cih tak cianga i kikhop khong kulsa khol lo uh tam peuhmah hi ve. Ei bel nipi sim tua hunah tua hunah i cih leh pai ziahziah veng maw. Amau pen Siamah Zam Nung khat vei bang gen hiam cih leh Cin no hamsa ka sak bel kikhop zot hi ei ci maw. Bang zot hamsa ia dawn phei leng lel lo maw ka cih leh aman tua dan hi lo. Pawlpi mite pen mission sem uh ei cianga tuni pi hong kikhawm khin. Tua pen hong kikhawm nawn lo ziau uh. Kha khat bang phata, kha nih bang phata. Hopih in ah khat vei kimu kik bang deng kikhawm lo nei a ci. Pastor Zam, khat vei kong kikhawm khin ve leh. Thei nawn lo maw kong kikhop lam ci hong heh kei uh ci e maw. In kikhop khat pen amau a kum tawna man sawm uh e. Ci bangin tua dan dinmun ah na sem uh maw. Pasian hehpihna tawh ei bel kikhop lawp e mate, halleluiah. Thunget zong lawp, amen. Tuna i thungette khanto in ah music tawh mate, tua sungah worship tawh limtaka lut ding cih khawng pen a thuk zaw a Topan hong kalsuanpih nuam hi, halleluiah. In ah tua ahih manin ah tua tengah tua banga om ci ni. In tua khit takteh ka ciah dingte zong tua a lamdang, hun khempeuh ah ka ngah het loh mate, tua tungtang pen bang om hiam cih leh zingsang khat ka ciah ding takteh Topa vantung mite mah phek sang pai ve. Ka puanza hong hawkkhia in ah ciah ta nong ci ziau. In ka lai bel zo khin kai ve, a yang hi cia tua ci om lai in tua le Siamah Nu kiang kei ciah ding ci ei, ka ciah hun ta ci ei ka ci, aman zong nial lo maw. Pasian hehpihna tawh tua zong noptaka ciah thei. Ka cih nopna in Pasian lamlahna mate, bangmah ka hih leng Pasian lamlahna theih lo pipi mah i pianthak cil khong thu kigen khial lele maw. In ah ei Bible knowledge nei lo i cianga, David cih khong hia khong kithei lo ei cia kigen pek suk mang e. Ei ut teng Lai Siangtho sim teng mah kigen pek suk in i gen khial hun zong om hi. Ahi zongin ah tua bangin ah kei zong paisuak sam lo a mate, hong hilh thei ding, amen, hong pantah thei ding kim le pam pan, kha lam hi ta leh taksa lam hi ta leh Topan ah sia hoih siapate zong kimuhsak manin ah zong amaute tung zong ka lungdam hi, halleluiah. In ah zani a i gente zong i gen khit om leh hiang hilh thei ding sia Topan hong koih hi. Amen. Pastor cih pen hih bang a tupong mawk ci hi lo in i thungaihte pen a kituah kei leh amau hong gen ding tavuan hi. Amen. Hong puah kik ding uh, hong zun kik ding uh, tua tavuan ahi hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah mate i kikhopna, i nasep i silbawlnate ah Pasian in pen nang pen kha letsong khat hong pia hi cih pen phawk gige in. Tu mawkmawk hing cin kiphawk kei in. Amen. Nang pen mite ading evangelist hi thei lo cih bang om thei lo hi. Midang dang tawh na sem hi hang. Na gen theih bangin gen in. Jesu in nang it lua hi. Mate, Jesu pen in ah i mawhna khempeuh hong tankhiatsak hi ci-in ah. Sia Hang in bang ci hiam cih leh, zu suai in tua pen bang ci leh, temta khat suai cih khong, tua dang khat vatsak cih khong, tua mi piangthak ci ven maw. Tua bel ama gen ci ni. In tua khong tawh zong mi a piangthak thei manin ah i kim i pamte gen ding hi hang. Halleluiah. Innkuan sung pan zong pan ding hi hang. Amen. Tua ahih manin ah i pianthaknate pen no suaksak ding hang a. Halleluiah. Pasian tungah ki-ap ding hang a, tuni in ah Pasian nang tungah bang gen nuam hiam? Nang pen bang dinmun na hiam? Bang gift na hiam? I gift lopi a om leng i muh thadah leng lang peuhmah e maw. Kei bang evangelist hi na, pastor hong va ut kei leng lem het lo dei mate. Ka he hun khong om dei ciang a, Pasian tua bang pulak hi, ci suk ziau leng. Lawmteng, ei, tua bang pulak ko pulak keng ci ding ahih ciang mate. In tua ahih ciangin ah Pasian in ah hong koihna khat ciat om hi. Halleluiah. In ah tua leh khat hong gen to lai ning in ah, Pasian hong sawlna le siamahte tawh ka kiholhna dungzui in ah, Charlotte, North Carolina ah Sia Khup Pite pawlpi ah pai in ah, amah zong pen a na so mahmah khat in ah, siapa dan mah maw, ai setset khat na hi in. Tua leh teci pang kai ven, teci ka pang leh tua teng mah gen in. Tua leh mite in ah kamthak khawng a ngahna ka gen takteh, teci pang kim lai pen a mang ding e a maw, altar call sam ding ci pong hel zen. Teci pang a altar call pen a khat vei nai ding ai. Halleluiah. Teci pang man nai lo. Teci no call, altar call na vek vang pai ci mawk. Khangno teng man bel, ci le bel lawm teng bel hi diamdiam pah uh e maw. A zawhna khat zong om hi in cin. Tua hi in ah khangno teng, papi teng hong kilum khuk phei keng pai kei in tua leh tua sungah ki-apna hi in, tua pan a Kha Siangtho i lawnna hong om. Tua tengah pen a lamdang mahmah Pasian bang na sem hiam cih leh, a tua tangvalno khat ci ni, a min hong bang khat kei ning in ah, ei mite mah in tua in ah i khai dinmun teng gen ziauziau ahi ve. Lamdang peuhmah maw, kei pulak kul lo. Upate tua teng, tua teng piangthak kei uh teh na zuau uh hi, pai ci mawk, amah mitsi kei a gen ahi ve, amah hi lo. Pai, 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 Pasian mai ah pai, hell tung nute ci mawk. In tua leh a siapa zong ci ning thil, ung pai vo, ung sam ei ci in ah. In siapa zong, siapa zong ci in ah amah kunsak maw. In ah siapa piangthak lo cihna hi lo in ah, siapa zong thu ngen hen a cihna, Pasian maipha zong hen a cihna hi ve. In nupite zong ci sam ziahziah, sam ziahziah maw. Kei bang kisuang kei kai ve tua, a bang a cin. Kei hi nawn lo kai ciam mate Kha Siangtho in ah tua khut ngakna tungtawn a piang ahi ve. Tua hi in ah, tua sungah bang om hiam cih leh, ka sep ngei nai vet loh khat uh. Bang om hiam cih leh, inn lamah kau nei i cihte khat. Tuate khat hong om mawk ahi ve. Lamdang peuhmah. In, tua hi in, hi ci gen leng sanggam H te. Ci ni maw, telsiam ang maw. In tua ciangin gen ni. In ah, H te, hi in ah amau, tua H ten pen, hong kikhawm ang pai pen a piangthak mah uh dan a om ahi ve. Ahi hang, tuate sungah Kha Siangtho hong kibuak tak ciang a, tuate pen hong bang khat takte, tua a puk pan mite i dinmun thei cia, tua pan hong gen ziau e. Tua hi cih tak ciang Topa i makaihna tawh tuate pen Topa in hong lakkhiasak hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah i thugente, ahih kei leh i thungetnate pen, dena ka pianthak a Lai Siangtho ngan ka cih mah banga gamlak a dalgul a khai singlamteh tawh a tawpna tua tawh a kimat kul hamtang hi. Halleluiah. Zantakin khangnote Pasian i lawnna tawh hong tuk uh a, Kha Siangtho lawnna hi a, mate, kisiansuahna hi a, mawhna teng pulak takte, tua pen a tawpna ah bang mu ding hiam cih leh Jesu mu hamtang ding uh, tua pen thupi hi. Amen. Hih Lihannete tungah, hih Sachawarate tungah, hih universe sungah kilehleh ding cih bang hi lo hi. Mate, Jesu hong muh ma dong uh. Amen. Jesu na muh ma dong uh. Kha sungah i bual takte kha pen nam tam lua e. Maw, kha pen ihmu lo hi ei. Kha ihmu cih bang om lo. Kha nin zong ihmu lo. Kha Siangtho zong ihmu lo. Amen. Pasian zong ihmu lo ahi ve. Kha a kici lim pen ihmu ngiat lo. Tua hi ciangah a om den. Nang na ihmut hang kha ihmu lo. Tua hi ciang mang khawng nei kei na hi ve mate. Na bang pai datdat kei inah. Tua hi inah na kha a ihmu lo ahi ve. Tua hi man vantung tawh kisai pen ihmu cih bang om thei lo. Amen. Ei ihmut pen leitung mi cia ci sa tawlngakna dia ei ihmu. Leitung tawh kisai bek. Ih man inah tua dan mah inah phatna biakpiakna le music i cih limlim zong nam nih om lo, Pasian phatna ding ang piak Pasian in. Amen. Tua music pen tua a ding cih bang om lo Pasian a pen. Rule nih nei lo Pasian in. Amen. Tua hi inah vantung tawh kisai pen Pasian rule khat bek nei ahih manin, tua rule pen a kikhel kawikawi cih bang hi lo ei mate. Khantoh zui a kikhel in, tua tawh kikhel, kikhel to in cih dan hi lo. In hong gupkhiatna pen hong gupkhiatna mah hi a cih a gen nuam hi. Halleluiah. Singlamteh i gualzawhna pen tua mah hong hi den ding hi. Amen. I mawhna panin a hong sawp siang cih pen tua mah hi den ding hi. Halleluiah. A kikalah i tel theih thu, leitung thute khangto lua ta i cia tuate thu tawh i genna pen i tel baih nading i genna hi. Amen. Tua hi inah i khua om lo khat in i khua thu pen tel lo hi. Tua ahih manin i khua i thu khong tawh i gen takteh kitel baih hi mate. Tua ahih manin ah ei i khantohna dungzui tawh thu hong kigen takteh, ahih kei leh Pasian i hong sapna tawh thu i gen takteh, i pianthak cil a thu tawh hong kigen tak ciangin eite sungah tuate nungta a kiphawk kikna Topan hong pia hi. Halleluiah. Pasian hehpihna tawh, Pasian hong paisakna ah kiniamkhiatna tawh ka gen hi. Bang gen nuam ka hiam cih leh mite Pasian in damsak hi. Tua pen kei damsak hi lo in ah, ken a min zong la lo, a sayan zong tuat lo hi. Halleluiah. Pasian in ah tuate pen a damsak hi lel hi. Mite nupa kilak a buaite Topan ah hong siksak. Ahih ciangah deliverance ci-in ah suahtakna ka bawl tak uh ciangin detail taka bawl in ah tua pen, tuate pen ipcipsak. Tua pen koi nasep hi. Amen. Tua hi-in mi tampi tak a suahtak theih nadingin ah kei zong ka kikep kul a, note zong thu nong ngetsak kul uh hi. Bang hiam cih leh mihing khat hi a mate, vantung mi kihi nai het lo hi. Amen. Tua ahih manin ah note thungetna zong kisam ing. In ah gospel hong paite, siate ci-in ah, Pasian thu tangkote ci-in ah nong phawk tak uh teh, kei zong mate nong phawk hun un ah thu ngetsak un cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i nuntaknate sungah a kisam Pasian hong piak pen, Calvary mual tungah hong piak pen i kha bek hong gumkhia hi lo. Amen. I taksa zong damsak nuam Pasian hi. Halleluiah. I taksa zong suaktasak nuam Pasian hi. I taksa mahmah in thupha ngah dingin ah tua thuphate zekkhia dingin ama minthanna mun tampi takah Topan hong zeksak nuam hi. Halleluiah. Pilna Topan hong pia nuam hi. Tua pilna pen Topan hong khangsak nuam in ah, tuate tawh mite na pilna pen hong hawmsak nuam hi. Pasian thu pha lopi in ah deihtaka gengawpna Topan deih lo ahih manin ah, mite khentel theih nadingin ah tuate pilna nei namte Topan hong zang hi. Halleluiah. Kha sungah zong Topan ah a phal mite kha khentel theihna na pia in, tua in tua kha hi, tua in tua kha hi cih dinmun zong Topan hong pia thei lua ahi hi. Amen. A tu khinkhiante zong a khami lo cih bang hi tuan lo hi. A lamlamte zong a khami lua cih bang zong hi tuan lo hi. Na khamitna pen mi na veina pan, gupkhiatna na genna pan hong ki-en thei ding hi. Amen. Phatna biakpiakna pen na lawpna pana na phat hi. Pasian ahih mana na phat hi. Tua pen i phat ding mah hi. Tua bangma i phat ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tuni in ah na kim na pamte ngaihsun inla, nang a piangthak na hih leh kha hong gumkhia thei Pasian pen i kihtak ding le i zahtak ding ahi hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah khamangthangte a dingin thu i nget takte zong bangci nget ding hiam cih leh, hih si leh hell panin hong kileh kik lo ding hi cih lungsim tawh ngetsak in. Halleluiah. Khamangthang ci pong in ah hih ci nget tohsak ding cih bang hi lo. Hih pen hong kileh kik lo ding hi. Ka sanggamnu hong kileh kik lo ding hi. Ka sanggampa hong kileh kik lo ding hi. Amen. Ka zi hong kileh kik lo ding hi. Ka tate hong kileh kik lo ding hi cih bang lungsim tawh na ngetsak leh pen, tua lungsim in pen sawt veipi hong kho thei ding hi. Tua ahih manin ah mite veina lungsim Topan pia ta hen. Khangnote sungah Topan hong guan ta hen. Upa le kum ham le kum a neu pen dongah Topan hong guan ta hen. Tua bang lungsim i neih ding pen Khristian lungsim kici hi. Tua ahih manin ah i lungsimte Pasian lamah nga ding hang a. Amen. I vangikte zong Topa kiangah suahkhia ding hi hang. Na gentheihna khat, hoih lohna khat mi tung gen le cin hong ko ziau lel ding hi. Theih lo kilak. Ahi hang hong muhna ha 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 hi lel ve. Mate, ahi hang a nungsangah hong kigen kik thei. Tua ahih man nuam lua ahih man i hamsatna khempeuh Topa ko ding hi hang. Vangik puang pai mi khempeuh ka kiang pai un, tawldamna kong pia ding ci hi. Amen. Tua ahih man i vangik khempeuh Topa kiang i sot takteh, tua hong dawn ci i tel tak ciangin i pumpi a zang bek i khan pen lawp ngiat. Pianthakna nei ngiat. Tua pianthakna in lawpna hong pia. Kikhop lawpna, thunget lawpna, mate, pai nopna, hahkat nopna Topan hong guan hi. Tuate pen a kizom diudeu, a kizom diudeu ahih manin ah, tuate sungah i pianthaknate khatvei en pha ding hang a, tu kum a dingin ah Pasian in nang pen khamangthang man ding Topan hong deih hi. Halleluiah. Na nu na pate a kikhel nai kei, na nu na pate, na tate khel nai, na tate a ding, na veng na pam khel nai kei, na veng na pam a ding Topan ah nang hong deih hi. Amen. Na kam hong zang nuam hi. Na pumpi hong zang nuam ngiat hi. Kiphawk in. Tuni in ah i hamsatnate i ngaihsut tak ciang, leitung hamsatnate pen Pasian in ah a nawk ding mah a leitung a hong suaksak in. Ahi hang tuate pen i nawk baih theih nadingah ama kha tawh om leng baih ahi ve. Ama thu sungah om leng baih ahi ve. Hamsatna om lo hi lo, bang ci ta, hamsatna kizo thei. Halleluiah. Hamsatna kizo thei. Ka sungah Pasian in ah upna hong guat tak ciangin ah bang om hiam cih tak ciangin, khatvei ka bil piak ding hong om vet lo hi. Upna ka sungah hong guan khin ciang kei pen lungnuam, lungmuang mahmah. Ka zi pen na dah mahmah cih dan hi zel in. Ama tungah na pia het lo ahih ciangin amah na dah lua e. Cin a hiang kei pen na lungmuang mahmah. In sum pen koi ciang pan pai ding cih thei lo. Sum vai ka genteh hong pian ka cihna hi loin Pasian hong teci ka pan nopna hi maw. In tua hin tua sungah bang om hiam cih leh lum. Kei pen lum in ah lungmuang mahmah e. In hong pai lel ding hi cih khat lungmuang kei kai ve a, tua pen koi teng pan pai hiam cih zong thei tawh Pasian kiang pai lel lai ve. Halleluiah. Lungmuang lua. Inn sap pia kei leng van teng kilawn khia ding, van na teng kilawn khia ding cih pen midam uh cih dan mate, lettui, kutui lettui cih dan a i muh det kei hi maw kai cianga koi cih ding ci. Kei bel ka lungmuang lua, ka vengte kiangah thu ngen in, tua leh vengte kiang na va pai inla sum va leitawi in cih khat suak ahi ve. Van pana hong kia hi lo ahi ve maw. Sum leitawi ding Pasian hong honsak ahi ve. Amen. Tua ten zong na nei lian e. Tua zah lian na nei. Amen. In hih sum pen khol phot ni a ci uh in, tua zah lian na om pen ko hong pia lian. Hin tua pen kei tung piak takte kei zong ban a va pai in va thun in ah, tua zawh nai 3 takte ban pana kiusdaw pan kilakhia pan hi. Halleluiah. In ah tua i cia ka piak zawh bel ni 2 khawng hi e. A hiang ban i check pen na kila pak lo se maw i kam pan ah. In tua hin tua zawh ka thun khit zawhte Topa na sem in ah tua pen overdraft cih bang omsak lo mate Pasian in. Halleluiah. In a beisa kum 2 kum 3 bang bel overdraft om den, om den, om den, om den in ah, a hiang Pasian in pen tuate pen tu kum tak teng zawhpih hi. Halleluiah. Tua panin ah i nu i pate a tawpna dingin ah it ding hi hang. Amen. Bang hangin ah ka mawtaw pen hoih lo hang it ka hiam cih leh ka nu mel ka muhna hi. Tua hi in ah ka pa zong Malaysia panin ah hiah Upa Cin, kua le, Cin Lam Cinte tawh mate ko a tungkhawm hi in ah, tua sung tengin ah bangci om ka hiam cih leh ka pa pen hong cina in ah, cinat mawkmawk hi lo ahih manin, Kawl tuak nuam cih bang mate, kilak nuam cih bang ahih man kei bek lah sum zong kaih ciangin ah Pasian in ah thupha hong pia ci ni. Tua bangin ah in lawmteng tawh zong an ne khawm leng a kingah mah hi. A hiang cil nuam kaih ciang ne khawm lo e. Lawmte bang hong hua lua maw, nang naupang kelkal hong ci in ah, in kei tua lah 17, 18 kim a pha ban kaih cianga, in tua hi cianga pate ding sum kikhol in tua kikhak. A hiang manpha mahmah ka pa in ah thu ngaihsunsun in la cil valval in hi pong lele ve ka pa hong vaikhak bel. In tua pen na hi takpi e, i heh nadingte cil lum tawh valh ding na hi gige maw. Tua pen manpha mahmah hi. Tua khit takte hong kanto ziau ning in ah ka nu hong nat tak ciangin sum nei nawn lo, kei lah upna tawh kalsuan ta kaih cianga ka nu i hong gen pen na ka sak mahmah pen bang hiam cih leh tui lum na suangsuang in na hawphawp ing ci maw. A nek ding om lo hi mawk ahi ve. In tua hi cianga kei lah upna tawh kalsuan kaih ciang tua bel na hamsat hi ven. Ka nu ahi vang le aw, tunglam a leng ning a cih tua bel kilehbulh ngel ahi ve maw tua pen. Tua hi cianga hamsa lua in ah thu ngen, bang nei ka le cih Pasian phawkna khat hong neisak in, ka mawtaw ka ci khin ve leh ci in, hih lamah pen i kamphatna kipong thei ziauziau nung e. Ahi cianga title te kiangah, title pongte kiangah pai ziau in pong in, tua leh tua hong bei leuleu. Puan kikul pong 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 thapai, a pon loh hang, mawtaw pong loh hang a pong sai tung mun mahmah i sai. A mawtaw bel pong vet lo, a hiang a pong sai tung den. Tua pen ka nu i kibawlna mate, Pasian hehpihna tawh Pasian in a Kawl suma teng tampi tak hong lakkhiasak zo. Amen. Upna tawh kalsuan kaih ciang tua pen ah 1500 khawng leng pen baih lua i mawtawte pen amau a 7000, 10000 bang pen nuam pen en bel tam deih lo a, a mai tam lo mahmah i cianga, a teng tawh la, upna tawh la. Lawmnu khia sum ngah ngei ci la gen tuan lo, koi teng pan hiam ci gen tuan lo. Gen leng a dip ko lo deih ciang mate, mawtaw pong ei ci mawk leng ei man ei ci deih cianga, in gen bel sum ngah ngei, Pasian pia hi den kei lele kia bel. Bang cia lungdam ko den hi mai. Ina tua tungtawna hong luangkhia mate, i ka mawtaw bang pen Pasian hehpihna tawh gospel paina ah mawtaw bekbek ka zat pen mileage 100,000 Topan hong hawlsak hi. Halleluiah. A dang vah mawkmawkna hi lo maw. Gospel nget a mileage 100,000 pai hi ngei. Amen. Pawlkhatte in mi innkuan khat khong ka delh hun om ahi ve. Mate, a mi en lo a innkuan khat cih khong i delh hun om. Naupang khat ka delh hun khong zong om ahi ve. Cih bang hi inah, Pasian inah tua bang paisak takte mawtaw tawh pai kul maw. Hi inah tua bang a pongto pongto in tu bang khong a zong amau hong setset lai e. Ahi denden ding sai ciam mate. In tuate pen amau bel thei lua inah a check bang ngat khol zen in ang khak ke. Hi nawn lo e, hi nawn lo e ci inah. Tua dan hi inah. Ka cih nopna i nute it mate, i nute ngai. Tua tungpuan pana hong paisuk hih kha lam thupha, taksa thupha pen hong luang hi. Ka nun pen kei pen kiphatna lo, unau lak pan a mel hoih lo pen kai ve. Inah hoih hong sa lo lua ih cianga na ta mah uh hiam ci kidong zel e. Inah ka nun pen hi mah e, zen uh te cin ka nu heh lo mahmah maw. In tua hi inah ka nun pen a hoih lo hang ci e ve maw. Ni khat nite hong vak pen ni le Pasian nasem ding hi ci gen khe mawk hi. Amen. Nute kam pen nakpi taka thupi maw. Tua zah khatah amah en kik dia Pasian hong koih. Amen. Nu ta khempeuh nu en kik thei lo. Tu en ding pen Pasian in a seh khat om ahi ve. Amen. Tua a sehte pen thupha ngah ngiat. Thupha tawh tonkhawm. Tua hi ciang na nu na it theih zah in it in. Amen. Na pa na it theih zah in it in. Thupha ka ngahna pen Pasian hong piak zong hi mah. Tua hong pai theihna dingah a kidawh mate, tuizawn bang ahi. Tua nu le pa thumanna ci dia. Tua khat ken zong na hih kha kiukiau ka hih ciang ka nun thupha hong piapia hi ve. Sum en vet ken ci hi den ke. Lai Siangtho sang na sang maman dong ka in ci hi den. Tua bekbek vaikhak piang ni hi inah. Tua hi ciang inah i nu i pate zahtak ding hi hang. Halleluiah. Zahtak ding hi hang. Sum i neih kei le zong leitawi theihna ding hi teng pan sum hong khak in cia inn lamah a nei nu le pa in i om leh khak ziahziah ding hi hang. Halleluiah. Thusia luang vet lo hi. Amen. Pasian hehpihna tawh ka zin suk ka zin tohna pen mite bangin a tuat hi leng tampi tung hi. Nungkum bang pen 10,000 val lanseh bekbek tua bei ahi ve. Maw, kei huan nguai thei lo kai ve ken. Tuat zong tuat ngei lo. A hiang a thuat nguai bel thei kei kai ve maw, thuat kei cianga ka lai sai tu kal 1000 val zang ve ngai cih pen om den. A hiang Pasian in hong dim den hi. Halleluiah. Hong dim den hi. Hong dim den hi. Tua ahih manin ah piakkhiatna khong zong cil lo ding hi hang. I sanggamte a ding piakkhiatna cil lo ding hi hang. I nu a ding piakkhiatna cil lo ding hi hang. Na gen thei kei zongin ah pa aw ngit in, pa aw ngai in ci na gen ngaungau thei kei zongin ah na piak theih letsong khat tawh na pa na nute lungdam hi. Halleluiah. Khangnote in thupha dawh siam ding hi hang. Amen. Nu le pa thu mang lo in Pasian zang kei cih kiza nai lo ding hi. Maw, a nu a pa thu mang vet lo in ah Pasian nak zat hi ven cih za ngei lo ding hi uh teh. Maw, tua bel nu le pa thu mang ngiat lo in pan tai ci taka tai in tua Pasian zang cih bangmah om lo mate. Tua bangah a tai ahih leh Pasian in khel kik ding, nu le pa itsak ding hi. Nu le pa i khemai a pai ding kap ngiat a thum ding hi. Leitung i paizia mate, kha i paizia. Tua ahih manin ah khangnote i nu i pa thu mang ding hang a. Amen. Sum a kisap leh mate i neih leh pe ding hang, i neih kei leh leitawi ding hi hang ci hi ing ei. Amen. Tua pen mawkna vetvet lo hi. Hong sih khit takte khak nop hang maw, i neih nawn loh takte kinei nawn lo hi. Maw, kinei nawn loh takte kinei nawn lo hi maw, kai ve. Pa la om nawn, nu la om nawn lo, koi kua pe ding cih. I sanggamte bel om e. Sanggamte maw, a hiang i nu dinmun hi thei nawn lo, i pa dinmun hi thei nawn lo. Tua ahih manin ah innkuan vai ah mate, naupangten kithei lo e, i nu le pa dam lai bel bangmah zong kiawlmawh se kei e, hi om ziahziah lel ding cih khong hi in ah, in a style dan khong ki-ut lel e maw. In a hiang i nu le pa hong om loh taktakte bangmah kitang thei lo ahih manin na nu it siam in, amen, na pa it siam in, thu ngen in. Tua thungetna dungzui in ah Pasian hong zang ding a, halleluiah, khangnote Pasian hong zang ding hi. Na omna Topan hong zang ding hi. Na semte zong Topan hong zang ding hi. Halleluiah. Kei bang ka nasepna ah, kei bang ka cih den kei zia kisuang in, kei ka nasepna ah, sushi sai ka sepna ah bang ka theipa na amah a seng a cih khat in, ka min hong thei lo cia halleluiah ciang sam zezen ahi ve. Halleluiah pai lo maw, tuni kuan lo maw ci. In ah, nasep kuan kei cih khong mate, vacation lai cih khong hong kithei ci di maw. In ah, lo, pawlkhatte in ah, kei bang na khat suk khat, ei, halleluiah ci pahpah ka hih ciang a, tua hun laitak ci ni mate. In a piangthak zong hi nai lo kei, a style dan a ka zat kei khat ahi ve. In tua hi in ah, tua pen tua dan a hong kiciamteh ci ni. In nasepna ah zong, ka pianthak ma pen ahi luplup mai ka hi ve. Ahi luplup khat hi in zong mite in zong ka thugen khong tel lo khol lo ci ni. Tun na tel ding hiam bel thei lo. In ah kha na hong lawn kei le bel tel khol kei nute mate. Tua hi in ahi luplup khat hi ing maw. Ahi hang hih bangpi mah Topan hong zang thei hi. Halleluiah. Tuni in ah ka pau awk hi cih khong mate, Lai Siangtho hong et takte pau awk cih khong, pil lo cih khong, bangmah thei vet lo cih khong tampi kimu hi maw. Tua ahih manin ah ka sungah khanin om hi, dawi om hi cihte khong zong patauh ding hi vet lo hi. Amen. Jesu a mucil penpen Magdala khuami Mary cih pen a sung pan a dawi sagih kihawl khin uh hi ci ven maw. A kisiansuahten Jesu mu hi. Halleluiah. Tua ahih manin Jesu mu dingin kiging ding hi hang. Amen. Tuni i gen thu khempeuh Topan a thupha hong piaksak ta hen. Pasian hong piak hunte tawmcik khat minute 5 panin minute 10 zang nuam hang inah, tua khit takte i bulletin om bang inah kalsuan kik ding hang mate. Ken tua ah cinate thungetsakna ahi zong, kiapna ahi zong inah tua pen thungetna hong neihsak ding hing. Tua sungah ka lungsim sungah hih hong suakthak late cih sang inah mate, hong naisak in thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh cih pen den inah worship sung inah tua hong kilawng ahih man inah tua tawh kiap ding hang a mate, a lem thei teng kiap ding hang, a lem lote zong mate tutna pana kiap ding hang. Topa inah damna hong musak ding hi. Vekpi in dingto inah worship te a lem thei mate khat le nih ahi zongin tua teng pai unla, la makaite nong makai un. Hong tai phei pah vo le guai, hunte zek ding ih man inah, cingtakin zek nuam ih man inah hong tai ziahziah vo. Pasian mai-ah mate, kiapna zumse kenla, na natnate Topa in hong lawng ding a, hong lawng lam ding hi. Na lungkhamnate Topa in hong lawng ding a, suahtakna hong pia ding hi. Eite lakah Kha Siangtho om hi. Amen. A lem teng ding ni maw? Amen. A dangte, a kiap nuamte a mai a pai ding hi hang. Nang a ing Topa maw? La, kiap sung inah a khing khel kei un maw, hehpihna tawh. Topa, na aw za zo. Kei nong itna hong gen. Kei nong itna hong thei hi. Ahi hang upna tawh hong kahto. Ahi hang upna tawh hong kahto hi. Kong kinai zaw lai nuam hi. Kong kinai zaw lai nuam. Singlamteh in, tuni inah na sungah Kha Siangtho inah hong lawng, ahih kei leh pianthakna hong pia nuam eite sungah om hi. Eite sungah om hi, damna hong pia nuam eite sungah om hi. Topa mai-ah tawmvei sung na kiapna inah na nuntakna, na khantawn hong khel ding nuntakna hi ding hi. Halleluiah. Hong kai in na kiangah thupha Topa aw. Naitakin na pangsi tawh. Naitakin na pangsi tawh. Hong siangthosak in hehpihna vang tawh. Hong siangthosak in hehpihna vang. Na nasem ding hong zang in. Lungkia ngei loin lametna kip tawh. Lungkia ngei loin lametna kip. Nang deih bang hong deihsak in. Nang deih bang hong deihsak in. A mai-ah te kiap ta ding hi hang, thungen ta ding hi hang. Halleluiah. Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh. Hong kai in na kiangah. Zu le zate ahi zongin a zongsatna khat peuhpeuh, internet ahi zongin, tua zongsatna khempeuhte zong Topa in hong phelkhiatsak nuam hi. Halleluiah. Naitakin na pangsi tawh. Na tokhum mai-ah tawlkhat sung bek mah. Na tokhum mai-ah tawlkhat sung bek mah. Thungen in kong khukdin zong. Thungen in kong khukdin zong. Lawmta bangin lungsim kumkhawm in ah. Lawmta bangin lungsim kumkhawm in ah. Ka lung hong nuam mahmah khol. Ka lung hong nuam mahmah khol. Halleluiah. Hong naisak in. Eite sungah damna hong hoih hi. Amen. Tuni in ah cina damna hong kia ding hi. Amen. Halleluiah. Cina damna hong kia hi. na galkai bang, itna thuk phawk khin zo lo. Phawk khin zo lo. Nangmah tawh nuamtak ko khol khawm mate. Nangmah tawh nuamtak kong khol khawm. Nopna sang kibang, kiban nai lo. Nopna sang kiban nai lo. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah, thupha Topa aw. Daitakin na pangsi tawh. Nang a hing Topa na aw za nuam ing. Nang a hing Topa na aw za nuam ing. Kei nong itna hong gen. Kei nong itna hong gen. Ahi hang upna tawh hong kahto in. Ahi hang upna tawh hong kahto. Kong kinai zaw lai nuam hi. Praise the Lord. Hong naisak in Topa. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah, thupha Topa aw. Daitakin na pangsi tawh. Hong siangthosak in hehpihna vang tawh. Hong siangthosak in hehpihna vang. Na nasem ding hong zang in. Na nasem ding hong zang. Lungkia ngei lo in lametna kim tawh. Lungkia ngei lo in lametna kim. Nang deih bang hong deihsak in Topa. Praise the Lord. Amen. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah, thupha Topa aw. Daitakin na pangsi tawh. Na tokhum mai-ah tawlkhat sung bekmah. Na tokhum mai-ah tawlkhat sung bekmah. Thu ngen in kong khukdin zong. Thu ngen in kong khukdin. Lawmta bangin lungsim gumkhawm in ah. Lawmta bangin lungsim gumkhawm in ah. Na lung hong nuam mahmah ko. Na lung hong nuam mahmah. Amen. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kah in na kiangah, thupha Topa aw. Daitakin na pangsi tawh. Hong siangthosak in hehpihna vang tawh. Hong siangthosak in hehpihna vang tawh. Na nasem ding hong zang in. Amen. Lungkia ngei lo in, lungkia ngei lo in, lametna kim tawh. Nang deih bang hong deihsak in. hi. Hong naisak in, Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kaihna kiangah, Thupha Topa aw, naitakin na pang. Hong siangthosak in, hehpihna bang tawh khatvei lai. Hong siangthosak in, hehpihna vang tawh na nasem ding hong zang in. Lungkia ngei loin lametna kim tawh bang hong deihsak in. Hong naisak in, Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kaihna nang kiangah, Thupha Topa aw, naitakin na pangsi tawh. Aw Topa mai-ah tawlkhat sung bek mah thungen in kong khukdin zong, lawmta bangin, lawmta bangin lungsim kumkhawm in ah, ka lung hong nuam mahmah kong. Amen. Hong naisak, Topa nang tawh nai nuam ung ei. Oh, halleluiah. Oh, amen. Hong kai in nang kiangah, Thupha Topa aw, na takin na pangsi, gun gal kha bangsi, gun gal kha bangsi, na gal kha mah in a thu phawk khin zo lo, phawk khin zo. Nangmah tawh nuamtak kong khawlkhawm mateng, nuamtak kong khawlkhawmna, nuamna sang kibang nai lo, nai lo. Hong naisak in, Thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kai in na kiangah, Thupha Topa aw, naitakin na pangsi tawh. Pang nem a natna. Amen. Tua teng pai kei vo. Na pang uh natna maw? I na pang nem uh natna. Tua teng man lamdang pai kei vo, thu ngetsak bang ding. Nangmah tawh kinai zong nuam ung ei Topa. Om lai, om lai. Pang nem na. Halleluiah, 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 amen. Topa, ka nuamna sang nangmah tawh kinai nuam zo ung ei Topa. Oh. Hong kai in na kiangah, Thupha Topa aw, takin thupha Topa aw. Hong naisak in, thupha Topa aw. Praise the Lord. Na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah, thupha Topa aw. Nai takin na pang Hong siangthosak in, khatvei hehpihna bang tawh. Hong siangthosak in, hehpihna vang tawh. Na nasem ding hong zang in. Praise the Lord. Hong zang in. Lungkia ngei lo in lametna kip tawh. Lungkia hel lo in lametna kip tawh. Nang deih bang hong deihsak in Topa. Nang deih bang hong deihsak in. Amen. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah, thupha Topa aw. Nai takin na pang Hong siangthosak in. Hong siangthosak in, hehpihna vang tawh. Na nasem ding hong zang in. Amen. Lungkia hel lo in lametna kip tawh. Nang deih bang hong deihsak in. Amen. Praise the Lord. Hong naisak in Topa. Hong naisak in, thupha Topa aw, na sihna singlamteh tawh hong kha in na kiangah, thupha Topa aw. Nai takin na pang si tawh. Topa in a mimal kim tungah mabanin na nang sem ta hen. Amen. Lungdam hi.